Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka iri ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše. Nna ka leina ke nna Sara Matibijo, ke nna mo Thabakhubijo. Tate ka kapa nna ke bolela le wena so ke kgopela thušo ya lena ka mogare ga lapa lešo re nna re le bana ba mmangwane le ba mmamogolo empa a gona kwana go phela go lwana. Ba bangwe ba kgone re biletsa maphodisa, ba mmangwane ba kgone re biletsa maphodisa ga phitlha a tona jeka kgotse taba ge re nyaka ga ena ko ya ka mo ba bangwe ba rwele dithotho a ba sa nna ka mogare ga lapa ba palela ko go kena ka mogare ga lapa ka taba tsa gore ba bangwe ba tsamaya dingaka, ba bangwe ba tsamaya kae ba re ba loisana. Bophelo bo re bophela a se bophelo ba nnete cause a rena tswelopele gore o tshwara ka mo o senyega ka mo gore o lokisa ka mo a gona ntho e lokang. Bo malome ba rena ba palela ko go kena ka gare ga metse ba nna makgoi mo lefatsheng le re phelang mo go lona. Rena batswadi ba rena ba tlhokofetse ka moka empa re setse le bo malome ba babedi le basadi ba bona ebile re setse le mmangwane wa koko wa rena ke sese ya koko wa rena ke mmangwana mme ke ena re setse le ene mara o nna ga gage rena re nna mo diteneng tsa batswadi ba rena ba tlogile ba sa nyalwa mara ba na le go na le ditene. Koko wa rena ga a nyalwa re berekisa sefane sa ko ga bo koko o duma ngwannyane ene ngwannyane wa mmitseya ga motshamekisi. Ngwana mmangwana ka ga kgone go ira selo ka mo gabo kgwedi ge e fedile ngwannyane o tshwara kgate ga mo irele selo sona ntho e leng teng ba irela ka mogare ga lapa la bo bona. Ke kgopela thušo tate ka kapa gore le rena ka mogare ga lapa tse ntšhi di fetogile fela.